Aitäh, et tulla saite. Mulle tee pilti näed. Veevi truu. Ivo. Ivo. Priidik vesi. Priidik vaga. Võtte Eeva Klais. Kaks tükki kohe. Piret. Ja mina. Ekstra. Tulla said, ole hea. Mihkel Toom. Yeah. See on töö eest mul. Karl Mõts. Töö kiidab tegijat. Ütled, need on juhtlikus järjekorras, need ei ole mingi pingelid. Need on pingelijad pandud. Elena Mõts. Piilid on ees olnud. Ole hea. Tähed tulla sai. Anu Sauri. Ainult rüütlid saad nii teha. Kaspar Raidmets. Rahmini on ei jõudnud. Veiko Rääd. Sina meil. Läks ära jõudu. Aivar Nigol. Indrek Taukar. Raha? Ja. Seiko. Või ongi leitud mingit kõik asjad? Teate üldjuhul teed ikkagi mingi... Ei, mingi kindla asja järgi teed. No ja selles mõttes ikkagi koopia. Jah. Koopia muidugi, jah. Aga ma mõtlen lihtsalt... Väga ebamugav. Ega tukk on ka päris silmas vist või? Eks see õrub. No niin.